Bila kita baca ayat 61 hingga 65 dari surat 17 atau Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis qala asjudu liman khalaqta tina qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayhi lain akhartani ila yaumil qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Qala dhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Wastafziz man istata'ta minhum bisawtik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rijlik wa syarikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhumu syaitanu illa ghurura. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Demikianlah ayat 61 hingga 65 dari surat Al-Isra. Yang kandungan utamanya Allah ingin menyatakan bahawa syaitan itu bagi umat manusia, anak cucu Adam adalah musuh abadi untuk selama-lamanya. Nah, karena terjemah harfiah ini akan berulang, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Ayat 61. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu semua kepada Adam. Lalu mereka sujud kecuali iblis. Dia berkata, apakah aku akan sujud kepada orang yang engkau cipta dari tanah? Permusuhan antara iblis dengan Adam alaihissalam bermula sejak zaman dahulu lagi. Yaitu ketika iblis enggan menuruti perintah Allah. Ketika iblis enggan menuruti perintah Allah agar sujud kepada Adam, Allah sangat murka. Lalu Allah mengutuk iblis karena kesombongannya. Imam Ibnu Katsir berkata dalam tafsirnya,
Allah Subhanahu wa taala menyebut bahawa permusuhan atau adawah antara iblis laknatullah, semoga Allah melaknatnya, terhadap Nabi Adam dan zuriat keturunannya adalah permusuhan sejak lama. Yang dipanggil dengan, tolong ikuti, adawatun qadimah. Maknanya permusuhan sejak lama. Yaitu sejak Adam alaihissalam dicipta oleh Allah lagi. Allah menyuruh para malaikat agar sujud kepada Adam. Lalu semua malaikat sujud kecuali iblis. Dia enggan sujud karena sombong dan membanggakan dirinya sambil berkata, apakah wajar aku sujud kepada makhluk yang engkau cipta daripada tanah? Iblis mendakwa bahawa dirinya lebih mulia dari Adam karena dia dicipta dari api. Iblis mendakwa dia lebih mulia daripada Adam karena Adam dicipta dari tanah sedangkan dia dicipta dari api. Asal usul iblis ni disebut sendiri oleh iblis dalam Al-Quran surat Sad ayat 76. Tolong ikuti. Qala ana khairum min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Iblis berkata, aku lebih baik daripadanya karena engkau ciptakan aku dari api, sedangkan dia engkau ciptakan dari tanah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oh, bab ini sungguh panjang, 16 muka surat. Sambung kemudian boleh? Okey. Yang penting kita dapat kefahaman yang sempurna. Betul tak? Sebab dalam bab ini ni, Ustaz nak tambah banyak dari sumber lain. Timbul pertanyaan, Ustaz, kalaulah Allah kata semua sujud, semua malaikat sujud kecuali iblis, terfikir oleh kita, iblis tu adalah dari kalangan malaikat. Betul tak? Sujudlah kamu sekalian wahai malaikat kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Terbayang tak oleh kita, iblis adalah sebahagian dari malaikat. Terbayang begitu. Tapi hakikatnya tidak begitu. Sebab iblis sendiri mengatakan, aku kau cipta daripada api. Sedangkan malaikat semua kita tahu berasal dari nur, cahaya. Betul tak? Kita baca dulu penjelasannya. Analogi atau kiasan iblis ini, yaitu api lebih mulia dari tanah, tidak berasas sama sekali. Dan ini disebut dalam ilmu usul, tolong ikuti, kiasun fasid. Kias yang rosak. Memang Islam khasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah akui tak bahawa ijma' dan qiyas termasuk tak salah satu qiyas, betul tak termasuk salah satu sumber tambahan dalam menetapkan hukum? Betul tak? Qiyas. Tapi sayangnya qiyas yang dibuat oleh iblis ini namanya qiyasun fasid, qiyas yang rosak. Pada hakikatnya semua bahan adalah sama saja karena sama-sama dicipta oleh Allah. Malahan jika ditinjau dengan lebih teliti, justru tanah lebih berguna daripada api. Karena tanah lambang pembangunan dan kemakmuran, sedangkan api pula lambang kemusnahan dan kehancuran. Kalau kita tidak lihat dari sudut itu.
Tapi iblis tidak. Cara berfikir iblis, bukankah tanah itu rendah, letak di bawah, senantiasa dipijak-pijak? Bukankah itu lambang kehinaan, kerendahan? Sedangkan api betul tak menjulang tinggi? Dia mengambil kias macam itu. Ini belum lagi ditambah. Kononnya dia lebih mulia daripada Adam. Hadirin dan hadirat, kesamaran yang ada dalam pemikiran kita, kononnya iblis itu dari kalangan malaikat, tak betul. Apa buktinya? Pertama sekali, iblis sendiri mengatakan bahwa dia dicipta daripada api. Sedangkan asal usul malaikat berasal daripada cahaya atau nur. Sedangkan iblis pula dari nar. Ada beza tak nar dan nur? Beza. Itu sebabnya orang tak ada namanya Muhammad Nar Sirin. Bukan. Tapi Muhammad Nur Sirin. Cahaya. Betul tak beliau ni pembawa cahaya? Allahu Akbar. Mudah-mudahan beliau istiqamah. Boleh kita numpang belajar di sini. Amin ya rabbal alamin. Dari situ saja kita tahu bahawa iblis itu bukan malaikat. Yang kedua, semua kita hafal ayat itu dalam surat Al-Baqarah. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Tolong ikuti. Usjudu li Adam. Fasajadu illa iblis. Aba wastakbara. Wa kana minal kafirin. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Dia enggan dan dia sombong. Aba enggan. Wastakbara takabur. Wa kana minal kafirin. Itu sebabnya dia termasuk orang kafir. Hadirin dan hadirat, tolong jawab. Pendorong seseorang enggan dan takabur sombong, nafsu atau akal? Nafsu atau akal? Betul tak malaikat tak punya nafsu? Makhluk Allah, malaikat paling atas, binatang di bawah, dan di tengah-tengah manusia dan jin. Malaikat diberi oleh Allah akal saja tanpa nafsu. Binatang diberi oleh Allah nafsu saja tanpa akal. Manusia dan jin karena matlamat dicipta adalah sama untuk beribadat pada Allah, diberi oleh Allah dua-dua, akal dan nafsu. Betul tak? Oleh sebab itu, iblis yang enggan lalu sombong, dia bukan malaikat. Sebab pendorong sombong adalah nafsu. Malaikat tak punya nafsu. Nah kalau begitu, binatangkah dia? Bukan. Manusiakah dia? Bukan. Sebab manusia belum wujud kecuali hanya Adam dan Hawa. Nah kalau begitu dia adalah syaitan itu dari kalangan malaikatkah? Bukan. Binatangkah? Bukan. Manusiakah? Bukan. Kalau begitu tak ada pilihan kecuali dia adalah makhluk jin. Apalagi dia mendakwat atau menyebut bahawa dia memang daripada api. Menguatkan tak? Menguatkan lagi bahawa dia itu jin. Ini dikuatkan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat 50 surat Al-Kahfi. Ayat berapa tadi? 50 surah. Tolong ikuti. Usjudu li Adam.
fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Adalah dia daripada jin yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Ayat ini lagi menjelaskan dengan sejelas-jelasnya bahwa iblis itu adalah jin. Tolong ikuti. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Illa iblis, kecuali kana minal jinni, adalah dia adalah jin. Fafasaqa an amri rabbi, yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Siapa dia itu adalah jin? Kembali kepada siapa? Kepada iblis. Ayat berapa tadi? 50 dari surah. Makin jelas. Hadirin dan hadirat, betul tak yang mencipta manusia, malaikat, jin, binatang adalah Allah? Betul tak? Allah sendiri yang sebut ni bahawa iblis itu adalah jin. Ini boleh diperkuatkan lagi dengan ayat yang ke-6 dari surat At-Tahrim. Surat At-Tahrim ayat 6. Tolong ikuti. Ayat ini cukup popular di kalangan masyarakat. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Coba dengar baik-baik dan kemudian ambil kesimpulan. Siapa malaikat itu? Hei orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Orang beriman disuruh oleh Allah jaga diri saja ke atau jaga juga ahli keluarga? Jaga juga ahli keluarga. Daripada apa? Api neraka. Lalu Allah sebut sifat api neraka. Waquduhan nasu wal hijarah. Api neraka itu bahan bakarnya, kayu apinya terdiri dari manusia dan batu. Kayu bakar api neraka bukan kayu, tapi manusia. Di sini tafsirannya orang kafir. Batu pula, batu-batu berhala yang mereka sembah. Kemudian apa kata Allah?
'alaiha malaikatun ghilazun syidad. Neraka dijaga oleh malaikat yang keras lagi bengis. Ghilazun syidad. Keras lagi bengis. Kemudian apa Allah sifati malaikat itu? Walaupun dia keras dan bengis, sesuai dengan dia sebagai bertugas penghuni penjaga neraka, apa kata Allah? Tolong ikuti. La ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tidak pernah ingkar terhadap apa yang Allah suruh. Ada tak kata-kata mereka tak ada yang ingkar terhadap apa yang Allah suruh? Seterusnya, wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka akan buat saja yang apa saja yang Allah suruh. Kalau macam itulah sifat malaikat, tak pernah maksiat, ingkar terhadap Allah, tak pernah fasik, dan senantiasa buat apa yang Allah suruh. Iblis macam itu ke sifatnya? Lagi-lagi menguatkan iblis itu bukan syaitan. Cukuplah dengan maaf bahawa iblis itu bukan malaikat. Bahawa iblis itu bukan malaikat. Alhamdulillah, khusyuk ya. Okey, Ustaz nak test saja sebenarnya. Ngantuk tak? Bagus. Pertama sekali kesimpulan kita, dia jin. Dia dicipta daripada api. Dia ada nafsu. Dan dia ingkar. Confirm bahawa dia ini bukan malaikat. Boleh faham tak? Ingat hadirin dan hadirat. Dalam masyarakat masih banyak lagi yang mendakwa kononnya iblis itu dari malaikat. Bukan orang awam. Ustaz pernah dengar tahun 90 dulu. Seorang ustaz beri ceramah dalam radio. Ustaz yang cakap dalam radio, oh, iblis itu sebenarnya malaikat asalnya. Ribuan orang dengar radio. Betul tak? Nah, hari ini kita kena yakini bahawa iblis itu adalah jin, bukan malaikat. Bila kita hubung kaitkan dengan pelajaran kita hari ini, pemantapan akidah, setuju tak kalau Ustaz katakan, segala keyakinan dan kepercayaan bila bercanggah dengan statement Al-Quran, itu adalah akidah yang rosak? Betul tak? Sebab itu, hentikan. Kalau ada saudara mara yang masih berkeyakinan, betulkan. Macam mana jin boleh bersama dengan malaikat? Bapak macam tahu saja, itu yang Ustaz nak jelaskan. Akhirnya timbullah pertanyaan, macam mana pula di langit, tempat malaikat, jin pula telah ditetapkan oleh Allah bumi tempatnya, boleh berada di situ. Itu yang Ustaz nak jelaskan. Itu sebabnya kita kalau tak selesai hari ini, memang kita sambung minggu hadapan, insya-Allah. Betul tak? Yang penting pemahaman. Ada satu riwayat sebelum Nabi Adam dan Siti Hawa diturunkan ke bumi, bumi sudah ada penghuni atau belum? Sudah ada belum? Siapa mereka? Jin. Yes, itu betul. Bila ditanya, macam mana awak tahu? Macam mana awak tahu? Jawabnya secara tersirat. Ayat 30 surat Al-Baqarah. Tolong ikuti. Wa idh qulna lil malaikah inni ja'ilun fil ardi khalifah
Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku bercadang akan mencipta khalifahku di atas muka bumi. Allah cakap pada siapa ni? Malaikat. Tolong ikuti jawaban malaikat. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, ya Tuhan kami, apakah Engkau akan cipta makhluk di muka bumi yang hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Tolong ikuti. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Bukankah kami, kata malaikat, senantiasa mensucikan Engkau dan bertasbih memujimu? Betul tak? Malaikat memang kerjanya senantiasa bertasbih memuji Allah. Sambungannya apa Allah jawab? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah menjawab, aku lebih tahu dari kamu semua. Lalu Allah cipta Nabi Adam. Sebab Allah kata dia lebih tahu dari malaikat. Timbul pertanyaan. Ini pembahasan oleh ulama tafsir. Dari mana malaikat-malaikat itu tahu kelak Adam dan zuriatnya penghuni bumi akan membuat kerosakan di atas permukaan bumi dan pertumpahan darah? Dari mana malaikat tahu sedangkan Adam belum dicipta? Dari mana? Berdasarkan pengalaman yang jin penghuni bumi ini memang itu kerjanya, membuat kerosakan ke mana-mana, durhaka pada Allah. Lalu begitu penghuni bumi berikutnya akan dicipta oleh Allah. Malaikat tanya, engkau akan cipta lagi ke makhluk yang hanya akan membuat kerosakan dan bertumbuhan darah? Pertanyaannya, malaikat tahu tentang perkara ghaib yang akan datang ke, atau apa yang malaikat jawab itu berdasarkan pengalaman? Jawabnya pengalaman. Pengalamannya apa? Karena malaikat pernah disuruh oleh Allah agar serang bumi, bunuh jin-jin yang jahat. Boleh faham? Dia jawab itu berdasarkan pengalaman. Ibu-ibu dan bapa sekalian, malaikat sama tak dengan manusia yang tak tahu perkara ghaib? Sama tak? Manusia, jin, malaikat semua tak tahu perkara ghaib. Perkara future tak tahu. Oleh sebab itu, muktamad bahawa penyebab malaikat komen begitu adalah berdasarkan apa tadi? Pengalamannya terhadap penghuni bumi sebelumnya. Di situ kita dapat tahu bahawa sebelum Adam dan Hawa diturunkan, bumi memang sudah ada penghuninya. Okey, timbul pertanyaan. Macam mana iblis boleh berada di atas? Begitu penghuni bumi yang ketika itu terdiri daripada malaikat diserang, terdiri daripada jin diserang oleh malaikat atas arahan Allah. Mereka dibunuh. Yang jahat-jahat diletakkan di pulau-pulau di tengah-tengah lautan. Letaknya jin. Lalu bosnya, ketuanya yang paling jahat dibawa ke langit, disandra dan dipenjara. Sekarang tahu mengapa iblis berada di sana? Jadi tawan. Jadi tawanan. Nah, ketika itulah Adam selesai dicipta, makhluk yang di langit disuruh agar sujud. Semua malaikat sujud kecuali iblis. Iblis ketika itu berada di mana? Di langit. Itu satu versi. Dia ada versi yang kedua. Versi yang pertama, boleh faham?
Mengapa dia ada di sana? Versi yang kedua. Iblis, beliau adalah jin yang sangat taat pada Allah. Namanya Azazil. Pernah dengar? Setelah 1000 tahun dia beribadat pada Allah di bumi, Allah angkat dia, Azazil ini. Siapa Azazil ini? Jin atau malaikat? Jin. Diangkat ke langit yang pertama. Setelah 1000 tahun beribadat di langit yang pertama, diangkat lagi ke langit yang kedua. 1000 tahun lagi, diangkat langit yang ketiga. Begitu 1000 tahun, akhirnya diangkat ke langit yang ketujuh. Bermakna, dengan bumi berapa ribu tahun dia beribadat. Bumi setahun, di langit 700 tahun. 1000 tahun di bumi, tambah 7000 tahun di langit. Jadi berapa? 8000 tahun. Dia diangkat. Lalu dia diangkat menjadi imam para malaikat di langit. Hebat tak Azazil? Hebat tak Azazil? Walaupun dia ada nafsu seperti manusia, tapi dia taatnya luar biasa terhadap Allah. Hadirin dan hadirat, pernah tak dapat riwayat bahawa manusia ada yang lebih mulia daripada malaikat? Ustaz ulang, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada tak manusia yang lebih tinggi dari derajat malaikat? Belum pernah dengar? Aisyah radhiyallahu anha tanya, "Ya Rasulullah, Tuhan kata ada manusia yang lebih tinggi derajatnya dari malaikat?" Nabi tanya, "Aisyah, kau tak pernah baca ke ayat penghujung dari surat Al-Bayyinah?" Tolong ikuti. Innal ladzina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah. Sesungguhnya manusia yang beriman lagi beramal saleh, merekalah sebaik-baik makhluk. Merekalah sebaik-baik makhluk. Kata Nabi, jin makhluk, malaikat makhluk, binatang makhluk, manusia makhluk. Dalam ayat ini Allah kata manusia yang beriman lagi beramal saleh, merekalah sebaik-baik makhluk. Itu memberi isyarat ada kalanya manusia baiknya lebih baik dari malaikat. Asalkan dia ada iman dan amal saleh. Boleh faham? Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Betul tak dari kalangan manusia, Nabi Muhammad lebih mulia dari malaikat Jibril? Betul tak malaikat Jibril ketika Isra berhenti sampai di Sidratul Muntaha, Nabi naik sendiri, dibawa oleh waun putih. Malaikat tidak boleh naik lebih tinggi. Betul tak derajat Nabi Muhammad lebih tinggi dari para malaikat? Nah, dari kalangan jin pula namanya Azazil. Boleh faham? Begitu dia diangkat menjadi imam para malaikat di langit yang ketujuh. Adam selesai dicipta. Lalu dapat arahan para malaikat, termasuk imamnya. Usjudu li Adam. Sujud kamu sekalian pada Adam. Semuanya sujud kecuali pak imamnya. Faham sekarang? Ya Allah, dari 8,000 tahun aku beribadat kepadamu. Adam yang engkau cipta baru sebentar. Istilah kita orang Melayu, baru seumur jagung. Patutkah orang yang sudah lama beribadat padamu sujud kepada orang yang baru muncul? Boleh faham? Dua versi ini
terjawablah mengapa iblis itu berada di sana. Karena dia enggan imam tadi sujud, lalu dia dipanggil iblis. Apa makna iblis? Orang yang mendapat laknat Allah dan putus asa dari rahmat Allah. Itu maknanya. Nama asalnya Azazil dirubah menjadi iblis. Iblis maknanya orang yang dilaknat oleh Allah, orang yang putus asa daripada rahmat Allah. Boleh kita teruskan? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dia iblis berkata, terangkanlah kepadaku, inikah orangnya yang engkau muliakan atas diriku? Nah, iblis minta Allah jelaskan mengapa dia mesti sujud kepada Adam. Tolong terangkan padaku ya Allah, inikah orang yang engkau muliakan atas diriku? Sesungguhnya jika engkau memberi tangguh kepadaku sampai hari kiamat, niscaya benar-benar aku akan sesatkan keturunannya kecuali sebahagian kecil. Nah, penjelasan ayat ini pula. Selanjutnya iblis meminta kebenaran Allah agar dia diberi tangguh. Jangan dimatikan ketika itu. Dan tidak dimatikan hingga ke hari kiamat. Dan dia berjanji di hadapan Allah, coba tengok betapa sombongnya, depan Allah dia berjanji untuk menyesatkan keturunan atau zuriat Adam kecuali sebahagian kecilnya saja. Imam Al-Qurtubi berkata, janji iblis di dalam ayat di atas, niscaya benar-benar akan aku sesatkan keturunannya. Maksudnya keturunan siapa? Adam dan Hawa. Menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, pasti akan aku takluk mereka. Menurut Imam Mujahid pula, pasti akan aku kuasai mereka. Menurut Ibnu Zaid pula,